Ku djabièrnè último a firma na New York ku e Duitse Bank pa finansiamentu no ta un asuntu ku a keda kla di un dia pa otro. Gobièrnu a bisa ku ta por lo ménos sinku aña di negosiashon di atendé ku retonan hurídiko, finansiero, diseño i retonan di konstrukshon pa awor por kulminá ku e firmamentu pa regla e finansiamentu final. Nos tin ku e proyekto aki bezig kasi sinku aña, nos a kuminsá na 2010 ku e proyekto aki i e inisio aki no tabata un inisio fásil. Pa kuminsá ta un sistema nobo ku nos no konosé na Aruba, un sistema ku nos no konosé na Karibe, pa ta eksakto di e forma kon nos a hasiele, un Moda di hasi un destaho públiko ku loke nos ta yama un un dialogue, unda ku bo ta den dialogo ku e partnersnan ku ta esunnan ku a entregá un bidding pa e proyekto aki, nos no konosé den e regio aki. As a matter of fact, Aruba esun ki ta e promé proyekto di e magnitut aki ku a wòrdu hasí dor di e sistema aki. Pa ku esei nos a kambia lei, e ta un sistema europeo, un sistema ku ta wòrdu usá na Hulanda, cual e region aki no conoce, di cual nos a haya hopi elogio pa e forma con Aruba haciele for di entre otro United Nation. Importante pa resalta e compliment cu Aruba a haña pa e profesionalismo demostra den e proceso di negociacion cu e compania desaroyador y cu e banco. Organisacionnan internacional awor ta mira Aruba como un berdadero ehempel den e aspecto aki. Pa nan tambe e sistema aki tabata algo excepcional, pasobra nan a custuma cu PPPnan mericano y di cual nan a informa nos tambe cu hopi di e stadnan di Merca grandi, hopi mas grandi cu Aruba, cu tur e experticio cu nan tin, no ta yega na close un financial deal manera cu Aruba haciele. Y nan a complementa nos pa e ekipo cual nos ta hopi orguyoso di nan den wey parti di dje. Nos tin un team cu a pasa tur e retonan pa loke ta trata transparencia den henter e proyecto aki, e profesionalismo pa loke ta trata e proyecto aki, pero mas cu tur cu a sa di pone nan conocimento pa resolve problemanan a lo largo di henter e trayectoria ey. Y esey a worde complementa na Merca door di expertonan entre otro di Duitse Bank cu nan ta complementa Aruba pa e forma con e team aki a funciona y resolve problemanan cu no tabata tin mucho dolor di cabes pa yega na final firma cu Odinsa y cu Aruba pa e proyecto aki por start. Gobierno a pidi tur e automobilistanan pa tin extra pasenshi den e temponan nos dilanti den cual construccion ta bay cuminsa. Ta imposibel haci un trabou grandi asina sin cu ta stroba e trafico regular.